wena ntombazana ndini. Elela ntombazana. Uthi ke ngoku uJopa uthini yena ngale nto yenza Mina uJopa? mntasekhaya endlini kuyijentesi nje. Ijente. Abantwana bayazenzela umzikasisa uyazenzela John. Umfazi akalali endlini. Ulakaphela le ntombazana ndini kodwa isandolotyolwa. Kukho ibenzi apha Emanimlanda. Mhlane ezulu. Utata umfundisi lowo. Mamela ntombazana. Andithethi izinye. Izolo ngoba bengona ngolosine. Sifikile ke pha ecaweni singomama ngolosine. Sisi. Xa ndifika babobini nguye notata umfundisi. Kwela cala lengapha yabenza ntoni? Ufuna unxele ba. Bayikhondo Aya kwemfela. Xelela mna Suphosisa wena. Iyakuxelela sondiphikisa ntombazana Asekhaya ndithi mna. Hey inkulu into ezeka kula cawa. Awulandle mntasekhaya emzini lo wakhe. Kuphuma tata kuphuma mama. Kwenzeka le nto noma yintoni esemqaleni wami. Uyambona umeya apha next door. Ndiyambona usizimei. Utata ke ulunga phaya ke mntasekhaya. Mamela emzini kuyilo. Sisimei lowo sisi ndiva ngonantsika goliziwe kuthiwa kaloku. Ngapha yayiqhoka apha suka khona. Wathi go. Hayijuba. Ukuze ndiyakhumbula esa story. Umbone efike nemoto nje ngoku. Imali insurance sisengcono ukufuna ntombazana kuthiwa umtshato wakho besithathu. ngowesithathu. Ngowesithathu Hayi sisi. mntasekhaya usebenza ngamathuba. Hey la ntombazana yona imali iyithi ibone nomthungo sisi. Si abantu abanjeyana. Uzoma ndimisa njani? Mamela ke ngifuna ekuhlaleni. Ezwide. Le ndawo behlala kuyo sisi ethandana neprincipal. Wagqotha lapha ungathi uyafumaniseka nakoko komchayo lebusuku fly mosquito fly. Sisi sokuphosisa. Mntasekhaya uyabona ba ke ngoku usisi Sisengosini sisi. Sisengosini sisi. Mntasekhaya into yakulamzi na andiyithandi ndikhunkuluka ngabantwana yabona abantwana abaphara kwabona. Umntana ufike emnyama eshine ngathi iglass esibane sana. Kukho luyinto ubuhambe central umhlane ezulu. Hayi ke myeke ke lowo. Myeke ke lowo. Lowo sisi. Asiyeka isikolo sisi wahamba nomjuruseni. Wathi kusho mama ehamba nezimoto zo my friend ungathi uyivenga into uxela yona. Uthi umama wakhe wathi xa efona uba ufonela umjuruseni uba umntana uzelwe. Wathi umjuruseni iya pha eshop utsho kubrother wami zokunika supeki. Hey isupeki Sawuthini supeki emntaneni? Ndiyakuxelela masisi faka njani my friend. Unobona. Hayi mntasekhaya. Mamela ke sisi ndikuxelela enye into mna njengoba ndihlela apha endlini amantpaphani ziza kum ntombazana ndini lo umfundisi nje besixoxela thina elsidini ngathi naye kwaba kulolo utsho ya emjiva uyaxoka wajika apha lo muntu echarge hayi imizuzu yala uyimpatha kaloku umfundisi kwenaye andizukhokelwa yiyo ke mna izaba njani lonto leyo ushunyayizwe impatha ntombazana sisi soze uzigqwavazela sisi into nokuyenza manje akuhlaba yakwazi ke wona ke ngeboss.